tá otázka, že koho to bude párty, kto bude hádať. Čiže Richard? Slyšel jsem špatně. OK, každopádně platí ta polka z mojej strany, že teda bude dobré, keď nejaká dáma sa zdvíne a pôjde, poďte slečno. Dávať pozor na, slečno, to som prehral. To sa ako keď zvíkujem. Dobre, že poďte teraz dávať pozor na našho Richarda. My sa musíme teraz dohodnúť na nech troch veciach, ktoré budú chalani vlastne hrať. Môžu to byť veci, môžu to byť nejaké osoby, v podstate hocičo, čo sa dá nejako zahrať, ale poprosím vás teraz trošku o trpezlivosť, pretože stále Richard sadú s niekým. Stále ho ráda, čiže my sme už veľa toho vyčerpali a veľa vecí sme už vymysleli, čiže musíme vymyslieť fakt niečo také, druhoplánovejšie, by som povedal už, až treťoplánovejšie dokonca, lebo všetky vibrátory a pečiatky a neviem, čo to už hráli miliónkrát, takže... Mariana! Ako? Mariana! Ču, ako Mariana Čulka? Áno! Ja nechci tak, že Mariana je druhoplánové. No dobrá, ale poďme ďalej, jasne. Môžeme, skúsme nájsť, ako? Ako? Rádosnite. Už sme to taký, no. To sú také klasické veci, že Zemana, Klause a neviem čo, sme, veľakrát sme hrali aj tie rozprávne známe postavičky. Že keď ten musel fakt vymyslieť niečo také... Už sme na tom to tak ďaleko, že Michal hrál jednou Richardovú prdel. No. Sam to tam už byl taky. Denižan. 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 Špačka. No. Stromatko. No, skúsme dávať, dobre, dávajme, dávajme, musíme nájsť náš prí... Ako? Ranolka. Ranolka, páči sa. Ale hra, dobre, tak ako môžeme ísť, dobre, tak skúsme možno nejaké, skúsme fakt nejaké potraviny možno. Začíme tým, že nejakú zeleninu alebo niečo takové, oče. To je svoju tú hranolku. Hranolka to je? Hranolka? Jedna hranolka. Jedna hranolka, dobre. Víš, jedna hranolka, áno. Fú, dobre. No, ako? Tačpet. Tačpet? Ešte nemáte na Slovensku. Okurka. Golema. Ako? Golema. Sme hrali. Golema sme hrali. Kečup. Jelito. Jelito. Možno, viete čo, skúsme teraz nájsť prístroj možno nejaký. Možno, skúsme nájsť nejaký prístroj ako... Ako? Stroj času. Stroj času. Šabola. Prísna víno. Ľudí. Ventilátor. Ja budu Jitrnice. Budeš Jitrnice? No počkej, tu si jednou hrál ty. Ale? Jsi hrál Jitrnice. A budu být Jito samozřejmě. No. Bude to takový barevý. Počkej, máme, jenom jsme se povedali, máme hranolku, máme Jelito a teraz by bylo dobré Michalovi fakt vymyslet něco. Taky nějaký prístroj, ale nebo něco. Si koule řekl někdo? To je super. No, a máme teda, Stál, ale uvedomil si teraz Michal, že čo to stál. Robíš to, čo si má? Čo? Protože to je jako množný číslo, to bude jako... Psi kouli. Jedna psi kouli. No.
Asi se zaběhla, Míšo. Pozor, já to letadlo zapakuji. Máme jelito, ano, máme psi kouli a máme jednu hranolku. Výborně jste vybrali, teda musím povedat, že to jsou úplné hovadiny. Psi koule, já si nevím, co si má opít. Víte, jestli to by psi koule v saku, nebo? Podle tady si radši. Ako, já ti nechci brát, tak ale... nějaký sáček bys měl mít. Kdyby si zdal taky elegantné sako a byl taky jakože znešená psa koula, tak by to mělo být celkem fajn. Aristokratická psa koula, no, to může být nějakého chrta koule. No a ten, ale dobře, však to necháme. Tak každopádně máme vzadu jedného Richarda s oslečnou a Richard, toto bude vlastně jeho party, toto celé, je? A on vlastně počas tej party by mal prísť teda na tri věci. A to na to, že Igor je hranolka, na to, že Ondra je jelito a na to, že Richard je psychoula. Hej, čiže ja teda môžem teraz takú malú štatistickú takú nejakú prednášku. My sme túto hru hrali už niekoľkokrát a Richardovi sa to raz podarilo uhádnuť za 35 minút. To je rekord. Raz sme tú hru hrali asi 4 dní, to je taký ten druhý rekord na opačnej strane. Hrali sme to cez niekoľko miest. Čiže držte Richardovi palca, aby mu to dnes tak vyšlo. Ja vám ukážu psi kvôli v prdele, ja vôbec neviem, čo mám dať. Musím volant. Psychole, co může být psychole s tebou? Asi kříž. Dobré, no. Já si chci, že jsme připraveni na to, aby se zavolali Richarda na scénu. Čiže poprosím Richarda, zavoláme zase čo na scénu, aby jsme mohli začít jeho party spustit. Slyšel něco, Richard, ale neslyšel nic. Dobře, děkujeme velmi pěkně za pomoc. Já jsem mi říkal, abys to nenechala říct od nikoho a hádala se mnou. Tak udělala jenom. Nech si to víc. No jinak. Říkáte, bude to velice lehké. Že je to lehké? Pozor, fakt jsme se snažili ti víc zůstředných. Ale vím se ty tři lehké věci, relativně, fakt. Jasně. Pozor, nemusí to být len věci, může to být i osoby. Upozorňuje. No tak to je úplně naučení. No. A je tam jedna, já ti teda poradím trošku, je tam jedna osoba, která je velmi zaujímavá. Jasně, super. To je naši fakt, jak se říká, udolí sviní, takže bylo to vůbec.